Pamiarsa, upacara mendak panyejek Pancalingga miwah pedagingan nepet ring rahina Sukra Wage Wariga kamargiang olih krama Banjar Adat Samuan Kawan Desa Adat Samuan Badung. Adan upacara inucap sajeroning nyanggra karya ngeteg linggih ring Pura Prajapati. Rahayu, rahayu. Ngawit galah semeng, krama pangarep lanang miwah istri Banjar Adat Samuan Kawan, Desa Adat Samuan Badung sampun tedun antuk ngaturang ngayah, mendak panyejek Pancalingga miwah pedagingan ring Griya Gede Babakan, pamargi inucap pinaka edan sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan, madasar tawur manca kelut, miwah resigana ring Pura Prajapati, Banjar Adat Samuan Kawan, Desa Adat Samuan, Desa Carangsari. Krama antuk sagilik saguluk miwah gegiras ageng munut Pancalingga saking tanggun désa mamargi nuju Pura Prajapati, upacara inucap kapuput olih pamangku. Ring pamargin mendak panyejek Pancalingga miwah pedagingan inucap, kairing antuk suaran kidung, gamelan tegak, miwah baleganjur. Sajeroning mastikayang antarnyaning pamargin edan inucap, tios nedunang krama pangarep lanang istri, para pecalang, taler rauh, antuk mastikayang katreptian tur antarnyane upacara ring margine. Asapunika taler, panyarengan miwah aturan ayah taler rauh saking muda-mudi Banjar Adat Samuan Kawan, ST Wiratnyana Pokja 2, pinaka cihna kasumakenan ngemit pamargin upacara. Puncak upacara ngenteg linggih ring Pura Prajapati Banjar Adat Samuan Kawan, pacang mamargi nepet ring rahina Buda Wage wuku Warigadian, tanggal 27 Mei, sane kapuput antuk kalih diri sulinggih. Juliana, Bali TV.